Við erum komin hér saman í Akraneskirkju í dag til að kveðja Guðrúnu Eddu Júlíusdóttur. Eða Eddu eins og hún var alltaf kölluð. Saman munum við fela hana í Guðs hendur og fylgja henni til hinstu hvílu. Jesús sagði, ég er ljós heimsins. Sá sem fylgir mér mun ekki ganga í myrkri heldur hafa ljós lífsins. Við signum okkur og segjum í nafni Guðs, föður, sonar og heilags anda. Amen. Vertu Guð faðir, faðir minn, í frelsarans Jesu nafni, hönd þín leiði mig út og inn, svo allri synd ég hafni. Amen. Lesu úr Davíðssálmum. En ég er ætíð hjá þér. Þú heldur í hægri hönd mína. Þú leiðir mig eftir ályktun þinni og síðan mun þú taka við mér í dýrð. Hvern á ég annars að á himnum? Og hafi ég þig, hirði ég eigi neitt á jörðu. Þótt hold mitt og hjarta tærist, er Guð bjarg hjarta míns og hlutskipti mitt eilífð. Þannig hljóðar þið heilaga orð. There's no there to stay. Oh, I
Og Páll postuli skrifar Fagnið með fagnendum, grátið með grátendum. Byrðið sama hug til allra. Verið ekki stórlát, umgangist fúslega lítilmagna. Oftreystið ekki eigin hyggindum. Gjaldið engum illt fyrir illt. Stundið það sem fagurt fyrir sjónum allra. Hafið frið við alla að því leiti sem það unnt og ykkar valdi. Láta ekki hið illa sigra þig, en sigra þú illt með góðu. Þannig hljómarið heila orð. Oh.
Við rísum á fætur og heyrum guðspjallið. Tveir þeirra fóru þann sama dag til þorps nokkurs sem um 60 skeiðrúm frá Jerúsalem og heitir Emmaus. Þeir ræddu sín á milli allt þetta sem gerst hafði. Þá bar svo við er þeir voru að tala saman og ræða þetta að Jesús sjálfur nálgaðist þá og slóst í för með þeim. Augu þeirra voru svo blinduð að þeir þekktu hann ekki. Og hann sagði við þá, hvað það sem þeir ræði svo mjög á göngu ykkar? Þeir námu staðar daprir í bragði og annar þeirra, Kleófas að nafni, sagði við hann, þú ert víst svo eini aðkomumaður í Jerúsalem sem veit ekki hvað þar hefur gerst þessa dagana. Hann spurði, hvað þá? Þeir svöruðu þetta Jesú frá Nasaret, sem var spámaður, máttur í verki og orði fyrir Guði og öllum mönnum. Æðstu prestar og höfðingjar okkar litu dæma hann til dauða og krossfesta hann. Við vonuðum að hann væri sá er leysamyndi Ísrael. En nú þriðji dagur síðan þetta bar við. Þá hafa og konur nokkrar og okkar hópi gert okkur forviða. Þær fóru árla til grafarinnar en fundu ekki líkama hans og komu og sögðust jafnvel hafa séð engla í sín er sögðu hann lifa. Nokkrir þeirra sem með okkur voru fóru til grafarinnar og fundu allt eins og konarnar höfðu sagt, en hann sáu þeir ekki. Þá sagði hann við þá, skilningslausu menn, svo treyir til að trúa öllu því sem spámennirnir hafa sagt fyrir átti ekki Kristur að líða þetta og ganga svo inn í dýr sína. Og hann byrjaði á Móse og öllum spámennunum og útlaði fyrir þeim það sem hann er ritað í öllum ritningunum. Þeir nálguðust nú þorpið sem þeir ætluðu til, en hann lét sem hann vildi halda lengra. Þeir lögðu þá fast að honum og sögðu, vertu hjá okkur, því að kvölda tekur og degi hallar. Og hann fór inn til að vera hjá þeim. Og svo bar við er hann sat til borðs með þeim að hann tók brauðið, þakkaði Guði, braut það og fékk þeim. Þá opnuðust augu þeirra og þeir þekktu hann, en hann hvarf þeim sjónum. Og þeir sögðu hvor við annan, brann ekki hjartað í okkur meðan hann talaði við okkur á veginum og lauk upp fyrir okkur ritningunum. Þannig hljóðar þið heilaga guðspjall. Thank you.
Náð sé með ykkur og friður. Það fallegt í dag. Sólin skín hér innum gluggana þó kalt sé úti. Og fuglasöngurinn minnir okkur á að vorið á næsta leiti eða jafnvel bara komið. Og vorið sem táknmynd lífsins. Hvernig gróðurinn sprettur upp á nýjan leik. Það nýtt líf. Í dag kveðjum við Eddu, en leið erum við mynda á lífið sjálft, á upprisuna í Jesu Kristi og þá von sem að hann gefur. Það orð dagsins. Guðrún Edda var fætt þann 3. ágúst árið 1938 á Akranesi. Foreldrar hennar voru hjónin Hans Júlíus Þórðarson og Ásdís Ásmundsdóttir. Barnæsku sína átti Edda hér á Akranesi með foreldrum sínum og systkinum, en þau eru Ragnheiður, Emilía, Þórður, Ásdís Elín og Gunnhildur. Edda gekk í barnaskóla Akranes og fór síðan einn vetur í Skógarskóla. Og eftir Skógarskóla hélt hún svo til Svíþjóðar og gekk þar í Lýðháskóla einn vetur. Við heimkomuna fór hún að vinna í Akranes apóteki. Og það var á þeim árum sem hún kynnist Björgvinni Hólm Hagalínssyni. Hann frá Dýrafirði og var hér til sjós. Þau hittust fyrst á Balli og Hótel Akranesi, sem var að sjálfsögðu aðalstaðurinn á þeim árum. Og síðan þá hafa þau átt lífið saman og giftu sig þann 30. og 1. desember árið 1960. Börn Eddu og Björgvins fjögur talsins. Elst Ásdís Emilía, fætt árið 1960. Hennar maki Pétur Pétursson og börn þeirra Snorri Örn og Guðrún Edda. Þá Lára Hagalín, fætt árið 1963. Hún gift Garðari Jónssyni og börn þeirra Sólrún Perla, Heiðrún Sif, Björgvin Andri og Kristófer Daði. Þá Július, fættur árið 1968. Kona hans Bergdís Saga Gunnarsdóttir. Og synir þeirra Andri Karel, Gunnar Hans og Ari Haukur. Yngstur Jónas, fættur árið 1971. Hann kvæntur Guðfinnu Helgadóttur og börn þeirra Vera Kristín, Jason Hagalín og Oliver Rafn. Langum börnin áttatalsins og það níunda væntanlegt. Lengst af bjó fjölskyldan í Háholti. En árið 1987 flytjast þau á Furugrund þar sem Björgvin býr enn. Börnin eiga góðar minningar úr barnæsku. Edda hafði mikinn húmor og það var alltaf létt í kringum hana, glens og gaman. Og laugardögum, þá var sko tiltekt. Svo voru börnin sendi í Bjarnalaug og þegar þau komu til baka var alltaf nýbakað. Formkökurnar býðu undir viskastykki í eldhúsinu. Edda starfaði heima þegar að börnin voru ung, en hóf svo störfið fiskvinnslu í Heimaskaga. Síðar fór hún að vinna í eldhúsinu og höfða, allt þar til hún leta störfum fyrir aldur sakir. Þú var Edda líka listræn, teiknaði og málaði, spilaði bæði á píanó og gítar. Var að mestu sjálfverði tónlist og spilaði eftir eyranu, heyrði lög, pikkaði þau svo upp og hafði mjög gaman að því að spila og syngja. Eitt sinn þegar að strákarnir voru úlingar, aðeins byrjaðar að gutla á gítarinn með vinum sínum, kunnur reyndar frekar lítið skils mér, þá kemur mamma inn í herbyggið, grípur gítarinn og spilar og syngur í Yesterday með bítlunum eins og ekkert sé. Og í áttræðis afmælinu sínu þá sat hún við píanóið tímunum saman og spilaði. Það var þetta sem hún elskaði að gera. Og meira segja þegar hún var orðin slæm af Parkinson, og fór hún stundum í salinn og höfða og fekk að spila á píanóið og það lifnaði yfir henni. En á sama tíma var Edda alltaf svolítið feimin við að spila. Hún vildi ekki spila opinberlega. Þetta var fyrir hana og innan fólk sem hún þekkti. Hún var ofboðslega hlý og góð, opinská, hvatvís og oft búin að segja hlutina áður en hún hugsaði. Svona svolítið eins og hún hugsaði upphátt stundum. Hún sagði alltaf sína meiningu, án þess þó að særa því að hún vildi aldrei neinum illt. Svo var Edda líka oft áhyggjufull. Hún var alltaf með áhyggjur af einhverju.
sagði líka við börnin sín að þetta stafaði af væntumþykju og af henni átti Edda sannarlega nú. Þau hjón höfðu gaman að því að ferðast og fóru alloft til Kanarí, þetta elskaði hún sólina og hitan. Það var svo árið 2016 sem að Edda flyst á hjúkrunarheimili Höfða. Hún vildi nú helst vera á Furugrundinni með Björgvinni áfram. En heilsan var orðin slæm og árin á undan höfðu einkennst af veikindum. Edda fann sig þó og Höfða á leið vel þar síðustu árin. En hún lést á Heilbrigðisstofnun Vesturlands samt 23. mars síðastliðin. Og blessuðu sé minning hennar. Tveir lærisveinar voru á ferð frá Jerúsalem til Emmaus, undrandi, hræddir sjálfsagt og sín á milli ræddu þeir það sem gerst hafði. Því sem þeir gátu ekki alveg trúað. Gat það virkilega verið að Jésús hafði rísið upp eins og sumir sögðu? Er það ekki of ótrúlegt til að vera satt? Og þarna á göngunni bætist við ferðafélagi. Ferðafélagi sem leggur út ritningarnar, var það ekki einmitt þetta sem átti að gerast, spyr hann. Þarna var Kristur sjálfur kominn, en þeir þekkt hann ekki. Ekki fyrir en við kvöldverðarborðið. Það er í hinu ofur einfalda sem að Kristur opinberar sjálfan sig. Hann þakkar og brýtur brauðið. Hversdagsleg athöfn. Líf okkar er svo oft samofið á stórum og mikilvægum viðburðum. Atburðum sem við munum alla tíð. En þess á milli er allt til hversdagslega. Og ég held að innmitt þar sé Guð að finna. Hann sem opinberaði sjálfan sig, hann sem kom til jarðar, hann sem gaf vonina um eilíft líf. En á sama tíma þá vitum við öll að lífið er ekki alltaf einfalt. Það vissi Edda líka, sem þurfti að takast á við veikindi og sjúkdóma og gerði það með æðruleysi og gleði. Það er ekki gott að finna til. Ekki í veikindum, ekki í sorg eða kvíða yfir því sem koma skal. Það koma tímar í lífi okkar allra er við horfum óttablöndum augum til framtíðar. En er við horfum til framtíðar, skulum við líka horfa til Krists. Hann sem gaf sjálfan sig, hann sem gefur birtu lífsins. Það er nefnilega byrjað að vora. Og er við horfum fram á við, skulum við líka horfa til páskana, þar sem sigur Krists á krossinum verður okkur ljós. Og í örvæntingu og vonbrigðum er sá sigur einnig okkar sigur. Já, Kristur er hér og hann gengur með okkur hvern dag. Dýrsi Guði, föður sinni og heilögum anda, svo sem var í upphafi, er og verður aldir alda. Guðrún Edda Júlíusdóttir, far þú í friði. Friður Guðs þig blessi, hafðu þökk fyrir allt og allt. Amen.
Við skulum biðja. Drottinn minn og Guð minn, þú gefur lífið og þú einn getur tekið það aftur. Þú hýlur það eitt andartak í lindardómi dauðans til að lyfta því upp í ljósið bjarta sem eilífu lífi til eilífrar gleði með þér. Líti náð til okkar í sorg og söknuði. Lauga sorgina friði þínum og blessa minningarnar. Jafnt þær björtu og þær sáru. Lát okkur treysta því að öll börn þín séu óhult hjá þér. Drottinn Guð, við leggjum Eddu í þínar hendur. Tak á móti henni í ríki þínu. Varveit þú fjölskyldu hennar. Kom til þeirra með líkn þína og miskun. Þess byggjum við í Jesu nafni og segjum Faðir vor, þú sem ert á himnum, helgist þitt nafn, tilkomi þitt ríki, verði þinn vilji svo á jörðu sem á himni. Gef oss í dag vort daglegt brauð og fyrirgef oss vorar skuldir, svo sem vér og fyrirgefum vorum skuldinautum. Eigi leið þú oss í freistni, heldur frelsa oss frá illu, því að þitt er ríkið, mátturinn og dýrðinn að eilífu. Amen.
Við rísum á fætur. Ég lofaður sé Guð og faðir drottins okkar Jesú Krist sem eftir mikilli miskunn sinni hefur endurfætt okkur til lifandi vonar fyrir upprisu Jesú Krist frá dauðum. Og Jesús segir, ég er upprisaðan og lífið. Sá sem trúir á mig mun lifa þótt hann deyji. Af jörðu ertu komin. Að jörðu skaltu aftur verða. Af jörðu skaltu aftur upprísa. Drottinn Guð, veit eddu þína eilífu hvíld og lát þitt eilífa ljós lýsa henni. Hún hvíli í þínum friði. Amen. Aðstandendur vilja í dag fá að þakka ykkur öllum auðsýnda samúð og bjóða til erfidrykkju hér í safnarheimilinu að athöfn lokinni. En við ætlum að fá að standa áfram og syngja. Drottinn blessi þig og varveiti þig. Drottinn láti sína ástjónu lýsa yfir þig og sé þig náðugur. Drottinn upplifti sínu augliti yfir þig og gefi þér frið.